Subhanallah. Sapagi ku hari lah dosi nama mbui hatiku rusuh. Kajadiah lah negeri ku lai. Sangat banyak anak-anak nan jadi korban pembantaian nan tak seharusnya terjadi. Bahkan ke rumah sakit bagai diserangnya. Ya Allah, sabana ibu hati ambo dibuatnya. Ondeh mande. Astagfirullahaladzim. Ba anda kemendung juo pagi ko. Kironyo adonan sadang rusuh. Galau gundah gulana kalau kece anak zaman now. Kan itulah Bidin. Kok tiba kakadai orang ko yo tolonglah. Jangan mengajuian. Baca bagailah salam. Tak kajui ambo ha. Lai kan membaca salam tadi tu. Tu. Tapi dek nampak uni rusuh saja sampai mengecek-ngecek surang tadi. Lalu pose lo ambo. Apa tu nan uni pikian sampai bakal lipet lo karwetkan yang uni deknyo. Iyo Bidin Sapagi hariku ambo membuka WA grup sekolah ambo SMA dulu Aduh lah kawan masih juo mengirim video situasi kondisi di Palestina. Oh mode itu tu ni. Nan orang Israel ko menyamar jadi dokter lah nyo. Oh mantun tu ni. Masuk ke rumah sakit Palestina. Indah sampai hati ambo macam lihat pembantaian warga Gaza ko doang tak lebih anak-anak nan dak badoso nan harus syahid pulo. Ibu hati ambo. Itu rupanya nan uni rusuhan. Iyo tu ni. Iko bencana untuk awak sadonyo umat muslim di dunia. Betul. Mungkin awak ndak terlibat langsung. Iyo. Tapi tentunya sebagai sesama muslim, awak bakal wajiban untuk mendoakan dun sanak kita di Palestina. Iyo. Supaya malapetaka ko capek berakhir. Deklah masuk 10 bulan keempat sejak tragedi ko terjadi kan ni. Kan dek itulah batu. Ibu nanti wak yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mina lah cantik pagi-pagi kok. Iya Uni, alah masak bubur sambawa nih Tia. Lai bana kini doh aku gulai nih kini tuh. Ko sadang angik-angik barasuk bana ko minna gulai kamumu jo Japan Uni. Kabar bungkui dek minna. Lama bantu. Iyalah. 2 bungkus saja lah nih. Lai sadang doh. Tambah bakwan limo. Jadi aku boleh makan dak? Lebih hala lontongnya agak sapotong dini. Betul lo sapotong. 2 potong lah bola bihan yo. Alhamdulillah. Dabidin. Lah mandarat Dabidin sapagi hari mah. Oh iyalah Dabidin cak mau tapi. Pulang karaja atau kapai marangke ko dah. Pulang karajo Mina. Ambo masuk shift malam cako. Rencana kang ngopi lu sebelum pulang. Mantap lagi. Alun juo jadi meminta kopi tu dek rusuh lo ambo menceliak Nitia bayi buati. Apa pula nan membuat Nitia bayi buati tu? Iko mamina Pakaro kejadian di Palestina kini ko lah banyak pengalihan isu kini ko nanati ambo tatak rusak menceliak dusanak-dusanak kita nan jadi korban. Apalagi anak-anak nasabananyo masih punyo masa depan yang panjang. Itulah. Iyo batu Uni. Iyo kan. Iyo. Ambo pun tadi malam baru sudah cari pulo jo dalema. Saking taibonyo hatiku menjalek kejadian tu nih. Sampai tak bawa mimpi deh ambo. Kan ibu hati. Iyo. Pas jago lalu langsung ambo palu anak-anak ambo. Dia ndak tabayang deh ambo kalau kejadian tu menimpa wak sadonyo. Entah baalah perasaanku mencari anak-anak wak meninggal. Bahkan badannya hancur kan ebom. Onde mande. Semakin sadia cari tu pagi ko. Tadi lain Nitia sajonan ka ambo tandangan. Kinilah bertambah pulo Jusmina. Hayo ndak talu ambo menangan doh. Rencana ambo kalalok pulo dulu tiba di rumah beko. Tapi takut lo tabok mimpi mode Simina. Itulah. Kalau mantun, ambo permisi dulu lah yo Nitia. Jadi Mina, malah Bidin. Yo. Kopi tiba wan ambo yo ni. Yo. Balanjo hemat 5.000 rupiah. Mau kasih ni. Assalamualaikum. Iyo sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kan dek itu lah Mina. Pado bayi buati lo no si bidin tu. Aku sadia liau ndak ado nak mamalu. Aku Mina kalai ado nak mamalu tu ha. Kok si bidin yo guliang sajo lah lain nak di paluaknya. Aduh sajo lah uni tia kok. Talaki juo manggala anda bidin mode itu. Iyo malah wak kaji-kajian juo liau no Mina. Iya. Nak jan lamo banan yo menikmati kesendiriannya. Boleh tak motivasi pulo liau baralik lai. Iya. Kan lumayan tuh. Bisa makan lama luak ke rumahnya kan. Betul. Ayo tuh nih. Pado balangang surang sajonyo kian kamari kan. Nah mudah-mudahan capek lah liau dapet jodoh yang sesuai Ya jeserasi. Rabbal alamin. Oh iyo nih. Agak talamak pulo ta kalau lah Juni tia kue. Dan mantun. udah ambo lama nanti bubuah samba pulo di rumah. Iyo kok lah sudah lo babungkuihan kok lah ha. Iyo. Baras adonyo belanja ambo tuh nih. Aja sampai lamo bana lo daleman menunggu bubuah samba liau doh. Iyo nih. Aku bubuah samba 2 bungkui 2 balih ribu. Iyo. Tambah bakwan 5 ribu. Total no 7 balih ribu kok ha. Kanyang minah adiknya kok. Iya, alhamdulillah komode itu. Kalau mantu cukupkan lah belanja ambo jadi 20.000. Apa ancak mie instan tuh lah agak sebungkus jadi. untuk kasih serap di rumah. Jadi aku nyoba. Makasih ya Nitia. Terima kasih kembali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayolah lah cukui pulo. Mambali bubuah sambal lo si Minah. Lambali mie instan bagai liau. Alhamdulillah lah pacah talua puluh sepagiku. Mudah-mudahan laris manis gale yang buariku. Amin ya Allah. Amin. Ikolah Sandiwara Mina, persembahan Teater Angkasa Radio Republik Indonesia Bukit Tinggi. Bajudul Hikmah di Balik Kapadulian. Panulis naskah Mutia Utami. Sutradara Tia. Teknik rekaman Cici Handayani. Produser JFT Pranata Siaran Ahli Muda Rismaniar Esos. Penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukit Tinggi Budi Suwarno Esos MMPD. Assalamualaikum Nitia. Waalaikumsalam. Dia mah. Iyo nih. Lah pacah talua uni pagi-pagi mah yo. Alhamdulillah. Tu ilah agak cerah rono wajah uni nampak di ambo. Mantun lah dapik lo ambo dari Allah rasaki sapagiku. Alhamdulillah. Perasaan rono ambo cuiko juo satio arinya. Dia sen bakal labihan mamuji ambo. Indah ge doni. Kok tahu lah dia. Ambo malah rusuh dari tadi pagi mah. Masa iyo nih? Ndak nampak do wajah rusuh uni tu. Masa iyo. Malah makin glowing uni pagiku daripada sabalunnya mah. Olah lah Den. Kalau modeko dia agak curiga ambo kok. Batu. Banyak bana lo pujian yang berlebihan rasono. Indak nih. Lain ndak kaba utang lo dia balik kok. Uni ko lai. Janganlah langsung baburuk sangku kamu nih. Tidak, macam lihat dari nantara lah. Tega uni kambo yo menuduh hambo sarupo itu tuh ha. Yo salah tuh dua hambo tuh. Berarti lai kamu lunasi utang nang kapatang tuh dia kini kan. Alhamdulillah kalau mantun bisa ju ambo putakan ke modal gale untuk bisua. Rencana ambo kamu buat sup jo kacang padi kok ha. Bana tapat-tapat lidah ya. Mau kasih ambo pujian untuk uni tadi tuh. Ayu bana temani. Asli do. Yo, indak bakal labihan bagai do. Yo. Tapi kok batapi lo ketangah lah, ndak usah kata tapi lo. Kalau nan untuk melunasi utang, ayo lai nih ambo nih. Cuma nampaknya alun bisa kini Redoni. Jadi soalnya kan udah ambo alun mengirim pitih. Dijanjiannya 5 hari lain nih.
Samantaro. Sudahlah dia, sudahlah. Eh. Lah jali si kama arah no du. Iya, pasti kama bana-bana lo lihat kan? Manyalam piti kambo. Tahu bana ambo, ndak tegaan orang no. Apalagi kalau lah bahasa sabui pulo namu silisa. Kan lulu ambo sekali tu. Pandai bana dia ko memanfaatkan kalamahan ambo. Mantang iyo ambo sayang karena anak. Bermanfaat. Indah aduh saketik Joni dari hati ambo ko memanfaatkan uni tia doni. Iyo do. Tapi memang coy itulah keadaan nasabananya nih. Ambo pun bertahan sampai hari ko juda Rudi kan yo memang demi si Risa nih. Uni tahu kan apa yang dilakukan dah Rudi di belakang ambo. Lah kamanyarah lo ambo mah nih. Tapi yo baalai. Ambo alun lo siap mengadang anak surang diri lai. Ayolah. Sudahlah. Alah tahu ambo sadono doh. Ndak usahlah dilanjutkan lai. Jadi, nak dia bawa pulang hari ko. Sabananyo ambo yo ndak lama Joni doni. Tapi lama lu ambo kini nih. Ayo, aduh tapi no ko. Kan itulah nih ya. Aduh. Ambo ndak tahu lo soalnya kamu minta tolong kasih ya lai. Nih, maafkanlah ambo yo nih. Tu ndak jadi lo lah uni besok manggaleh sup jo kacang padi besok tu nih. Mangko selah. Doakan selah lai rami orang nak melanju hari ko dia. Amin. Mudah-mudahan dalam rasaki nanambo dapatkan juo ado rasaki dia jo silisa di dalam no yo. Amin. Mudah juga rasaki uni. Jadi apa nangka dia bawa kini ko lah. Terima kasih banyak atas pengertian uni nih. Iyo, sama-sama. Ambo doakan gale uni habis hariko dan banyak juo lah. Orang nanam bali sembako yo nih. Amin ya rabbal alamin. Aduh ya. Bareh lah agak sekilo yo nih. Aku talu ayam ras 5 butir. Jo minta minyak goreng separampe ya nih. Lain dah ba tu nih? Ndak ba. Aduh kadian. Bertambah setik utang ambo yo nih. Ayo. Baras adonyo nih. Tambah hasil jenang kepatang tu. Ayo, itulah. Yo no mangkolo mah dia baan nih. Allah jadi kewajiban pulo de ambo menolong sesamu gitu. Salagi ado ya wak pasamuan. Deh, mau kasih banyak nih. Makasih banyak. Nan hariko bareh 17.000. Tambah talua kola 10.000. Iya. Tambah minyak 4.000. Iya. 31.000 tuh. Boleh ansel lah jadi 30.000 ya. Jadi makasih banyak nih ya Allah. Kalau utang nangka patang ko lah 65.000. Jadi 95.000 ko yo. Jadi uni catai di buku. Jadi nih. Dia catai juo. Jadi supaya bisa wak samuan catatan wak nanti. Jadi nih. Maklum lah kan. Manusia ko bisa saja hilaf. Iya betul nih. Aku lah ado rasaki untuk si Lisa. Jangan lupa suokkan yo makan deh. Jadi nih. Deh. Yolah malu nambo kau nih. Indah ba. Aku uni kelebihan puluh kacang padi. Indah masalah. Deh, makasih banyak yo nih. Samu-samu. Insya Allah 5 hari lagi katiku abak si Lisa mengirim piti, langsung dia lunasi utang kau nih koyo. Jadi. Sudah ko langsung lo lah dia soan kacang padi ko kasih Lisa nih. Yo. Pasti sanang bananyo makan kacang padi mau tia ko mah. Allah tuh mah malu jo dari tadi. Uni lo nama malu beko le. Jangan. Salam lah dari Mak Tia untuk Lisa do yo dia. Jadi kalau kurang beko lama dinyo. Japui saya balik ke kadai ko kacang padi no. Yo. Lah biah dari cukui komani. Alhamdulillah kalau terima kasih banyak yo Tia. Samu-samu. Cuma dia. Allah nan bisa membalik kebaikan uniko. Iyalah insyaallah. Kalau baik itu apa permisi dulu yo nih. Jadi. Kok lah rewel pulo si Risa jo neneknya kini tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lelo jalan dia. Jadi nih. Alhamdulillah, adu sih sarana untuk menambah pahala. Ya Allah, ikhlaskanlah dan buka selalu hati hamba untuk membantu sesama. Amin ya rabbal alamin. Nomor siapa lo koyo? Aku ndak tak simpan di kontak ambo. Angkit nak yo? Angkit sih lah. Ma tahu kok orang dari kampung bagai nang kamagiah kaba.
Assalamualaikum. Ayo. Betul ambo tia. Aku sih ayo. Kebetulan nomorno ndak tersimpan di HP ambo. Bu Rina. Oh, Bu Rina nan tinggal di kompleks Sabala. Baganti nomor ibu. Patui lah ndak do di HP ambo. Iyo bu, masih. Catering arisan untuk hari Minggu. Berarti 3 hari lah itu ya bu. Jadi bu. Insya Allah bisa. Ayo, soto daging 100 porsi tambah sup buah puluh 100 porsi. Jadi bu siap. Aman sih tuh bu. Beku ambo totalkan. Ambo hubungi bu beliau yo. Jadi. Terima kasih banyak ya bu. Alah mamasan catering kambo. Insya Allah hidangan awak alah siap sebelum zuhur hari Minggu tuh. Ayolah bu, jadi. Sama-sama terima kasih banyak jo bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah. Langsung engkau wagi hamba rasaki. Bahkan lebih banyak dari nan hamba minta. Terima kasih banyak ya Allah. Engkaulah maha pengasih dan maha pemberi rezeki. Ikulah ternyata hikmah ikhlas dan tulus untuk membantu sesama. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian Sandiwara Minang berjudul Hikmah di Balik Kapadulian. Nan terlibat dalam Sandiwara Minangko, Mutia Utami sebagai Nitya, Randy Wilfandi sebagai Bidin, Darwita Roza sebagai Minah, Dinia Khairani Aisyah sebagai Diah. Sampai jumpa.